Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friends chongno hi no hi lamchuga ni vlog jotono no dibor kaham. Iko na die tini khai tamla khainan hinba. Jakumna bobanno bora khaini ta. Ngai fungo khonlan himani time se malia yang samung khaimungno bubarok jotono teisa goroboi thamika goroboi. Go obono no khlaimano kunu kokre. Ngai tini norok teisa video songmung ketal tu phai tongo. Ngai norok video no choyakari nai tongdi ani ganti nog ni songmung morok joto se yokjak tongmai mane naithoto khlaiye jakumra bthaibo gobang manung tokhado ngai angbo agotla thangjak ngai yango borok kring thangabla ngai obone bagai tin chaita khai mukhra phaiye khagei klangai bakhari thangka ngai kote kaisa kai oro sogui thangka iko obo khai sogui klai thangka ngo uyango thaisa mukha chanjaga naithoto phari phunuka no obono abo busubo hamno satugumaya ko to bote kisa torgathu chanan hene wan sugui tongo emne khaito jaisa torka hungkai janai ogor fungo naithong tongmai masei hari gorobai thangka borok bo satong phaikeno gorobai thang bong system bo omtijak iko kothaisa buti bongno sathumaya muti kheno thai tongmai mata mukhra bangkharei klangai thangmai kya tini dibone ani menu go menu no norok bai share khlainai friend chong norok video joyakari nai tongo dikho Iko friend chong ani noganti nobo lepakha ang album poribotisa ang tongmani nobo lepakha kisa tukuna musunani leri thangka ngai tukun musui paikha ang tabuk ngai tabuk mai songnai ngai te kisa norok bai samani tongo sitangno chaknura bora khaina hne obo khlainai
tabuk bu jakmura bubarno bora salamna bagui corn flour mix khainai mongkha chini maisani gurida maisani guri bai corn flour hoise ang bora khlaisinai tini corn flour roi jung bora ro khaisa khai bora thopta mos mos sungu muti kaise sep sep bisi mate khlaisu som chanai ridi sutui kichari nai tabo obono dei beki mix khainai ta batter sananai te batter beta sanana puro tu ho sakai talu de kicha kicha khai teloi mix khai dida tui kebang thakai englak min bai ta limit tongo ang phunu gana nu gana tabo ane obo tui sikicha lo moi thanga ang te kicha guri no ri nai do te kicha re nai guri tui lo moi thaka Iko tabo khaing kha bisi sul bonglia bisi gono bonglia ta iko tabo khachak Fudungga bai yakhef oro toni rimani watirok phaika bela haro gurung sang tomaikha suinai phikyang bo mai bo munnang kha tei 1-2 minute toni digarana mai bo mun thangka tiklai sinai kham thalai se bisi muthung kaibo mabukhai chakumra bubanno bora khaina bagai karai boksari sinai ka ani karai kicha sitrangai tongkha hunai time mayangai tongkha poriskar khai bisingo hunani kisa time nango yakba ko somang boro kaisa hunani mani tongo mani be ma hunaita nge poriskar ngthanai karai botung khaba thokufur lugana sakang thok jawo ke sapulinai chama thokta Friends, tini di boro samu bora ngate ang fungo khlaimani thepung buslini mosideng belai khe thoka oboboino sanai hingge selabo hino
Dili no a mangso chajak tengi tongo gawon selai tini bora no khaidi bora khaite mosden khaike obo baino mai chana nehne gawon bagaina ang tini bora no khainani ready khata gainaro baibok khlai makha share gom teki chomsi kata ang chakmra blai no kaha blai pho sorry chakmra buba no kaham ko suina kha Ukko nai different chong chakmra buba ni bora Isa better sana no yak ba mutu ke guli ide asu gui thangla tese gonong chakmra buba ni bora khaimani paikha tabu khai maisa sine ang ngabo khai iko thobu kchete tongkho last finishing ni omon tabu bilap khari nai kisa sakai
Bumuni tongato ang tabuk may rokure kunay kasinay dan chong tikisa dojuro mo video nai tongra dito ses finishing on chopai tongka pai thago 이거 보카이 fungo thebong busui mo dan khai mani obo sanai suro ringan atisa obo no mai bo kutung wasau su simple jamun no sawi jeng din katima no oh bay nang tabung mai chanai friends song nai tung di mai kutung theng busul mo de angkai mai bai theng busul op te kai sabul siro ekdom pura puri mui buti sabung ma hai mai bai sasinai mai Theo musli bo. Theo musli tam nih ha. Masuk katang, berma, rusun, pias, norok gudi, sini bantano rina hingga ba riui, cawi mano, tiap thogo. Som to tonggo. Angwar mas soblok kanawan kulum sa. Ora. Oka. Tripura bu barong lo mute kai cawi jeng din lai thamar friend chong. Oka. Friend chong. Jani channel lo ketal viewers phainai rok borok subscribe khai friend chong like khai na to kunu rang bo nangya do subscribe khai na bo kunu rang nangya ngai nor subscribe like khai ga ga ba sung tesa khushi ngo te sini motivation rok sung bo manta haya diba ngai friend chong ani video kisa logo na thango ngai nor baitini te asu ko salia tesa ketal video tui phapinai ngai tini ni phantok ko sorry Cakumara bubani baba khai samani te theng busul moi den khai samani nor bo share khlaiga friend chong video hamjak tongkhai subscribe khai like khai comment bo khai friend chong tata bye bye jotono no hambai